Bon, comment c'est fou? C'est les absents ont toujours tort ragnin vaza. Mais de toute façon, des temps. Tanaro, des fois, répéter izy, tsisy problème aminakahy zegny. Répéter izy, tsisy problème. Au contraire. Tsika zao mivolagna raha mandalo, eto, amin'ny tanànantsika Madagasikara ty. Maro nivolagna taminakahy, bon, anao karaha mivolagna Diego fo, za boka olo baka Diego volaniko aminareo zegny. Za olo baka Diego, ary babako boka Ambilobe volaniko aminareo zegny. Babako boka Ambilobe, tsao olo tsy mahay, nisy olo tao, heureusement izy zaraiky fo ndraiky nivolagna atsika fa heureusement atsika zao fa maromaro nohan'ny ro camaradetsika be ro namatsika miady io. Donc za nanginy direct, za nanginy dikan'zegny fa atsika misy namagna, ary namagna atsika maro maventy koa. Voilà, atsika magnano ary mbola tsy nikita résultat fa atsika magnano. Tegna mbola tsy nikita résultat fa kazakivy anareo volaniko zegny. Kazakivy. Io atsika io jiaby ampandroso Madagasikara, tsy Diego zaraiky fo. Fôtony maro olo mandefa message aminakahy, anao karaha mivolagna Diego fo, Diego boka za boka Diego volaniko aminareo. Za tegna boka Diego, babako boka Ambilobe. Azonareo zegny. Maro olo mandefa message aminakahy mitaregny. Lalagnanay boka Sambava aty tsy manjary, boka Tamatava aty tsy manjary, mety volagninao amin'ny vidéo. Hitanareo volaniko zegny. Izy koa message azoko, za mila sura fa izy vrai antseniky message alefanareo aminakahy io, ary mila contrôlena. Ianareo ty volaniko zegny zegny mampatsara vidéo tsika baka. Raha volanitsika jiaby mila marigny. Mila marigny fo fa tsy le on dit zegny nagnano re ihany nagnano ty, re ihany nagnano ty, tsy mety zegny. Tu vois, atsika amizay tsy mivadiky tsy crédible amin'ny olo fa mangorohoro azontsika ao baka. Fa mangorohoro ne rose io, juste une question de temps volaniko zegny. Exemple niany nisy olo nandefa sary vola maro be zay tsy hainao baka ie raha io, fa io tsy nagnano explication. Volagny za mavozo tsao volagninao agnarananakahy, za tsy mivolagna agnaranan'olo volaniko zegny. Fa mangorohoro tsy hainao baka amin'ny banque centrale ie zo, fôtony fa regny fa fitondragna ty fa ela tavela, sasany fa commence ivadiky amin'ny président actuel, fa commence andeha ivanga place-ndreo, fa commence mamadimadiky ro jiaby. Donc ambilatsika ro zegny problème-ndreo fa tsy problème-tsika fa atsika mila magnano très attention. Fa karaha zegny boka izy koa fitondragna fa ty horongona, sasany tsy mavita milefa bio, mipetraka io magnano négociation, magnasary ty atsika zao, maromaro fa mikoragna amitsika ato fa on n'est pas à vendre volaniko zegny. Je suis pas là pour agnano angala place ny re ihany, agnano politique ny re ihany, non, parce que za mila olo juste, vraiment za mila olo juste. Karaha nisy anareo boka anosy be mivolagna fa i mpanjaka Isa nandafo tanànanay Sakatia miaraka amin'ny les restes, tu vois. Io amizay izy nanenigny mpanjaka Isa, nandeha nikoragna tamin'olo tagny izy, nabognon'olo jiaby. Za tsisy zegny, za tsisy preuve fa izy nagnaraha karaha zegny. Azonareo zegny, fa izy ndraiky volaniko fo. Izy volaniko fo comme ça olo mandiniky maro message avy amitsika ty. Voilà. Zegny resaka mpanjaka Isa tsy haiko, tegna tsy haiko. Izy koa izy nagnano raha zegny, tegna tsy mety. Io amizay zegny izy navoafitika le fitondragna io. Tokony namezagna vola izy fa tsy namezandreo izy vola igny, izy dikan'zay fa tsy mpanjaka izy aminakahy. Fa direct nagnano politiky olo karaha zegny. Donc atsika mila juste fo amin'ny raha volagnintsika volaniko zegny. Raha tadiavintsika zio fa maromaro médias internationaux mikeka atsika amin'ny raha mandalo ao Madagasikara. Ro zio fa tsy magnafody maso eky. Ro tsy magnafody maso, ary raha zegny fa nandeha am'le fitondragna bio. Tegna fa nandeha, atsika tsy mijery. Zegny volaniko, intimidation ty ndreo io. Izy koa ro nagnano raha madio, nagnano raha mazava, tsisy olo nivolagna ro. Izy koa mare volaniko zegny, andraduely mivolagna bon apetrako etapy. Misy malegny boka aminay aty, des fois izy réseau bon, pas grave. Bon, continue tsika. Za voalohany manonga fanjakana izy koa hitako fa manjara nataon'olo. Mais niany ty volaniko aminareo zay. Zay nahita fa tsara raha nataon'ny fanjakana ty. Exemple, afody maso olo, resaka barge nalefa Ambilobe ao. Resaka barge nalefa Ampomavava ao. Fa ireo ndraiky tsy mandiniky
le pont tadiaviny amboariny fa tsy zeny ma problemtsika ao avy rô karaha ataondreo mandrasa vary anao malahelo anao mijaly pendant 5 ans igny avy rô mandrasa vary olo jiaby manginy amizay karaha zegny koa ataondreo resaka fagnamiagna galon général fa hitandreo fa mangozohozogno le fitondragna ka iagna le généraux enareo fa le généraux aby io tsy maintsy amiebeko le madiniky fa le madiniky tsy michange la vie-ndreo toujours pareil karaha mandreo tsy manonga reo mbola mijaly fô azonareo zegny donc ils sont très malins mais atsika kaza miditra amizegny atoato volaniko aminareo maromaro des informations alefandreo exemple Antananarivo volagnin-dreo nikorontagna nisy olo nandefa message taminaka za tsy ny contrôle donc tsy ny publieko izy ireo gendarme mandefa bombe lacrymogène jiaby za tsy ny contrôle fotiny tsy ny publieko izy za tsy ny contrôler raha izy koa tsy avao contrôleko volaniko zegny za tsy volagna matoa za mivolagna za fa sura raha mandalo ary sura information azo misy sasany mandefa vidéo même olo maty olo za fotsy andefa vidéon'olo maty vidéon'olo maratra vidéon'olo karaha zegny tsy alefako loatra raha zegny tant que olo tsy mandefa raha io fotiny je respecte quand même olo tompiny sary je respecte la famille-n'olo nazo nata admettons tu vois karaha nosy be nisy olo nandefa sara aminaka o olo mitomany olo lavo mandrava tanin'olo le fandrakana tao tanosy be après za mivolagna aminareo nosy be za tsy andeha hiposy anareo magnano grève za miposy olo jiaby a Madagasikara ao magnano manifestation izy koa fa hitany fa ratsy anao andeha ndrava-taninaka tsy possible za izanao angovinaka andeha lenao tsy possible za izanao azonareo zegny fa hitantsika zovy le problème volaniko aminareo zegny mamy ravatomanga le problème io volaniko izy koa tsy adosy racine io ça c'est le cancer volaniko aminareo zegny c'est un cancer ce bonhomme là fa maro raha voa mamy ravatomanga c'est un pur cancer volaniko aminareo ny fitany volaniko aminareo zegny nouvelle naziko mpanjaka isa non tsy mpanjaka izy io aminaka izy koa na mitika dikan'izay fa tsy mpanjaka izy zay ty mbola nisy la famille andranomamy volaniko aminareo fety za fo tsy volagna ely nisy la famille mpanjaka volaniko zegny fa navitany za fa za tsy agnano za mpanjaka tsy possible aminaka feky zegny azonareo zegny donc za koa tsy sura volaniko zegny mais tiako magnano démenti mpanjaka isa izy koa mbola tiany couronnazy tokony magnano démenti izy fa izy tsy nagnano raha karaha zegny azonareo tokony magnano démenti izy fa za tsy nagnano zegny ambelatsika izy fa izy koa mbola tsy magnano démenti dikan'izay marigny raha volagniny vahoaka ary za volagna aminareo vahoaka hitanareo raha nandalo tatuleara ro tsy niambigny leader volaniko aminareo zegny ro tsy niambigny lohany volaniko aminareo zegny taninareo koa fa ndeha ravendreo ireo magnano intimidation aminareo amin'ny arma ino raha nataon'olobetsika taloha nandeha reo nitondra saboa nandeha reo nataona mesobe tsy anao mitondra mesobe igny soa saboa igny andeha utiliser raha igny ireo magnano intimidation aloha ataotsika intimidation koa reo azonareo zegny zay volagno erany Madagasikara volagno tsy tamatavy zaraiky tamatavy mandefa lalagna aminay aty délestage a Madagasikara erany Madagasikara délestage zegny tsy mety fa tsy koragniny feky azonareo niany reo mivolagna bon tsy mahazo magnano tenue militaire tsy mivarotro tenue militaire olo jiaby mbo zahava edy anareo franchement aia mba nareo miréfléchira zavanareo antreniky couleurny militaire treillinareo antreniky couleur maro amizay resaka couleur militaire zegny tu vois militaire gasy tsy mitovy exemple militaire américain na canadien na russe azonareo zegny nagnino amizay olo varotronazy igny fa nivangany lafo izy fa nivangany lafo lambanazy igny andeha lafony ke niany izy confisquenareo
Anareo mi diable en personne fa azovy. Anareo diable en personne fa azovy anareo. Izy ampijalenareo vahoaka, izy ka ombiagna. Izy ka ombiagna vahoaka io ampijalenareo. Avy eo amizay tsy tianareo le vahoaka mihetrika. Soit zay mivolagna ty ataonareo fa incitation à la haine, zay boka fa dangereux aminareo. Zay diaspora fa ligne rouge aminareo. Ligne rouge tsy mila mivolagna, non tsy possible zegny. Zay ty mazaka. Zay volagno. Tsy maro edy olo mikritike vidéo tsika mety kontiagna. Mais franchement après amizay za tsy agnambanimbany olo aby zay volaniko aminareo. Za amizay mizaha profil nazy. Bon, za comprendre. Za mazaka démocratie volaniko. Olo nandry koa contre za, tsisy problème. Fa ino raha volaniko aminazy? Alotsika hagnano débat. Mais débat tsy possible aminazy foika hagnano débat aminaka fôtony izy misitriky. Fôtony izy mitondra compte vorondolo. Ninaka ndraiky zavanareo soranaka io. Za tsy mitondra compte vorondolo. Ary za tsy agnasanareo. Ary za tsy agnasanareo. Sasany volana premier ministre. Fa eko premier ministre. Eko izy boka aminay boka Diego. Azonareo zegny. Fa izy koa tsy marigny aminaka. Tsy marigny aminaka fo. Ndray izy ray mandreny. Ndray azovy izy. Izy koa tsy marigny aminaka, tsy marigny aminaka. J'espère que c'est clair volaniko zegny. Eko za zio Antananarivo maromaro journaliste volagna aminaka. Marigny raha volagninao. Misy fitondragna. Marigny raha volagninao. Misy agnatiny ministère. Mivolagna fa mahita vidéo. Izy koa fa Joakim mivolagna. Volagninareo. Joakim nivolagna tanjingesanareo tsara. Marigny koa raha volagniny io fa atsika ty fo vous êtes déjà à l'intérieur volaniko zegny. Anareo tsy tafiboaka eky. Zay volaniko nisy olo nandefa vola be taminaka. Tsy amezany za sary ny volagny ty raha andalo izy io andeha amitika andeha hivadika amin'ny président le sasany. Ino raha nivolaniko taminareo nomoaly zany volagna vidéo. Tsy président zaraiky faute volaniko aminareo. Tu vois? Tsy président zaraiky faute. Olo miaraka amin'ny président jiaby io faute. Ny anti président soit izy diso soit izy tsy diso. Tsy maintsy mivadiky reo jiaby. C'est comme ça la politique. Zavanareo lalatiana. Tu vois? Mivolagna raha izy après izy mivadiky. Azonareo? Tu vois? Donc ça c'est la politique. Zegny amizay tsy mety aminaka volaniko aminareo zegny. Tsy mety aminaka. Eko député Facebook soi-disant nikaiky za izy ankilany Mambravatomanga. Fa hitany fa za mivolagna loatra Mambravatomanga ty jusqu'à Mbilobe nisy olo aroe nivolagna. Non, araiky fony tamizay. Izy amizay presque au moins 50 personnes ni défonce izy amin'ny commentaire resaka commentaire fô. Za fa nangigny za fa niala. Azonareo zegny. Dikan'izay Mambravatomanga. Za mbola tsy voavidinao. Sérieusement. Za mbola tsy voavidinao volaniko zegny. Ary za izy koa mbola anao fo volaniko. Anao cancer volaniko zegny. Anao cancer. Anao zaraiky fo mamono Madagasikara io. Anao tiagna miebeko Andry Rajoely fa Andry Rajoely zio fa mavozo. Fa eny place nazy fa mangozozogno. Tsy agneky Andry Rajoely idiranao premier ministre. Marigny raha volaniko aminareo jiaby zegny. Tegna marigny raha volaniko aminareo. Idiranao premier ministre. Premier ministre ty amizay. Fa tsy hainy premier ministre koa raha ataony. Tu vois? Andeha tapena ato azovy Jean-Luc Javoljara. Tu vois? Olo mitondra Diego Serez tsara, masiro tsara Diego Serez andesiny maromaro olo volagna taminaka Diego Serez tsara voilà. Zay ampedivinao amizay. Anao amizay tu pourras jamais anao tsy mettre en scène. Tanao zegny atao hoe Pablo Escobar volaniko zegny. Anao la mafia. La mafia, mais raha volaniko aminao araiky fo. Tsisy mafia eto tsy tosika vozona. Azonao, niananao mahery. Ambesa mare afaka mare. Niananao mahery. Ambesa mare afaka mare. Raha ataonao anao sibeo. Anao nandrava tanin'olo igny. Nandrava boka anao tsara nividy. Anao nandeha niditra agnatin'ny tomobilinao.
anao lavo igny tiako torigna igny, ça c'est un petit truc volaniko zegny, mbola hely igny. Fôtony tany masigny volaniko aminareo zegny, masigny Madagasikara, nosy be misy tany masigny. Attention, anareo club 48 volaniko, zay volaniko, za tsy mivolagna Antananarivo, fôtony Antananarivo namako Antananarivo, fôtony Antananarivo, vahoaka Antananarivo, le plus démuni, victime karatsika koa. Zay volaniko, za tsy de mivolagna Antananarivo, za mivolagna les mafieux, les club 48, agnatin'ny club 48 fa nazavaiko taminareo teny, misy vaza misy vaza io banquier-ndreo, izy comptable andreo, ty vola ty mandeha ty vola, azonareo zegny volaniko, mafia diaby mila rongana un par un re mafia io, tsy maintsy azotsika fo mandrongonareo io, tsy maintsy azotsika fo. Zegny volaniko, za koa magnano vidéo azafady aminareo, tsô misy raha volaniko, tsy volaniko afatra namezanareo za, que ce soit insécurité à Toamasina volagninareo, lalagna Atamata avao tsy vita, raha haiko volaniko aminareo simple fo. Anareo koa fa marary mandehana l'hôpital, ino l'hôpitalnazy io, mitsangana vahoaka malagasy erany Madagasikara, tsisy raha masimple zegny izy koa vahoaka jiaby mitsangana, obligé se plier les forces de l'ordre. Ça c'est automatique, c'est obligé. Io arakaraka nombre anareo fo. Izy koa face hitanareo 50 gendarmes police, il faut que vous soyez 500. Azonareo, le rapport de force mila aminareo agny izy. Ampianariko boka, tsô volagna, en même temps za mandrisy koa. Zay boka avoa zahagny boka, avoa Antananarivo agny, juste anareo journaliste, ya za mandrisika, izy koa fa hitako ratsy, za mandrisika fo. Voilà. Nelo za tsy avy agny, za boka tsy zatra délestage io, rano matimaty io boka tsy mety aminaka, fijaliagna io boka tsy mety aminaka, arafody vava io tsy mety aminaka boka, intimidation io tsy mety aminaka, corruption io tsy mety aminaka, arrestation arbitraire io tsy mety aminaka. Eto amindraiky za libre, mamepiky lohanareo za. Azonareo zegny, mamepiky lohanareo, araha zay fa hainareo jiaby. Mbola tsy mavozo volaniko zegny, mbola tsy mavozo. Exemple, amelako eto, Gaël Bourga, aminao zany any, fôtiny firy fois za mandefa vidéo aminao, ampodipodiko zegny boka ato, tu vois, ary za fa nandefa koa vidéo hafa aminao agny koa, nazaveko nagnino za volagna anao, tu vois. Anao koa journaliste zegny, anao tsisy parti politique, anao tsy tokony misy parti politique, anao doit être neutre. Izy koa olo mandefa message aminao, soit respectenao olo, fôtiny zay boka Diego nagnino aminao, zay boka Diego, reportage nay boka Diego nagnino tsy alefanao amin'ny France 24, tsy magnino volaniko, zay fa nahita olo quelque temps andefa comment dire ça, andefa message nay, andefa vidéo nay. Ampodiko eto, anao nagnano reportage resaka président du Sénat nataon'olo fa adala izy, est-ce que ni vérifienao marigny izy adala? Fa anao ndraiky nagnano reportage 2 jours après, même pas une semaine après, anao nagnano reportage. C'est pas de ma faute si on me dit que le président du Sénat avait un problème psychiatrique, que anao io ma docteur psychiatrique madame Gaël Bourga, nagnino ni agny tsy nivérifienao fa nine raha fa mazava tsara nandeha ny soi-disant mila reportage nay tsy zay tsy mahay mivolagna, zay tsy mahay magnano explication diaby, anao misy excuse. Izy koa après je comprends, eko journaliste agny tsy libre koa Madagascar volaniko zegny, tsy libre journaliste à Madagascar, avo pression, avo intimidation. Anao koa avo intimidation, expliquez-nous, ils avouent intimidation, je suis désolé, j'enlève la vidéo tout de suite. Mais anao ndraiky koa tsy voa intimidation fa nivolagna miaraka amin'ny politique, ok, il faut rendre ton badge de journaliste,
Zegny entre parenthèse naka ame Gaël Bourgaba, mais je n'en veux pas, attention, j'en veux à personne moi, j'en veux à personne. Zegny vlan fitondragna ty vlanko aminareo zay fa malemy. Maro, zegny vlanko aminareo, maro agnatin'ny fitondragna ao, maro olo tio. Sérieusement, maro olo adjeko. Maro olo adjeko. Que ce soit ministre, que ce soit des préfets, que ce soit des députés, que ce soit exemple anareo zio, exemple Tina Edmond. Mangan PDS, mais je suis pas d'accord, monsieur Tina Edmond. Je ne serai jamais d'accord. Je n'aime pas la trahison. Zakstir trahison. Hein? Eko anao nazbeko. Eko anao nazbeko, fa olona agnamianao beko i. Même magnami explication izy. Même magnami explication amin'ny RFI, tsy nalainy téléphone nazy. Ministre de l'Intérieur. Anao nandefa communiqué, anao nandefa taratasy pour mettre en place le PDS. Anjahaligny izy, nataonareo tsisy présence journaliste, déjà tout était faux déjà. Nagnino manareo magnasitriky raha. Nagnino amizay, izy koa RFI, nikeka anao, tokony nazavenao, nagnino anao nagnambela PDS. Azova amizay problème ao. Premier ministre, olo baka Diego, et le préfet de Diego Suarez. Rosé mivona, zegny basty. Or que anao tokony magnano explication en tant que ministre de l'Intérieur, ni signé taratasy. Zay boka nandefa zegny amin'ny RFI agny. Tu vois? Zay niambia explication anao baka. Tsisy explication, niana anao Tina Edmond, anao sur place, anao volagna andeha asa ty, andeha asa ty, andeha asa ty. Non monsieur, c'est pas comme ça. Dans la vie, il faut être honnête, vlan comme narosé. Mangarachi manjari, tôt ou tard, anaro rattrapé par ce que vous faites. Karandra duel jeu vlan zé. Tu vois? Nangan tuk nangan tsara ne le président you. Zangisan qui est président you talua. Zangisan génération blanco 51 ans à Paris. Tu vois? Angandra le président ti. Zangisan. Ito comme zefa non tu seras Paris. Tu seras Paris zamiala. Amare zimpudio mangara tsara zé. Za. Je serai le premier à le faire à les féliciter, à faire des vidéos sur lui, tsara ra nataonao président. Mais nianty, vlagna raha tsara nataonareo azafady fitondragna ty. Vlagna hely raha tsara, ino raha vitanareo nanjary en espace de 10 ans. Ino raha vitanareo nanjary. Tsisy raha vitanareo nanjary. Vahoaka mitomagny. Alatsaratra tanin'olo maresaka. Délestage donc comme narosé, corruption tu vois tana, tu vois, vous l'amène, aïe vous l'amène à diab veri, aïe vous l'amène à diab veri, vous l'amène à 73 kilos tu tout qu'on veri, en arodjek mandem zaha nyangatini borne fontaine nande navad knaro fotini, cité monsieur le maire ané Jean-Luc Javuljar anaro ande andaf patrimoine ne, tout simplement, aris cité yarkam naro. Tout simplement, Nianesi inventé un procès. Par contre, vlan comme narosé, marul mis dossier, marul condamné, faut ni zankila naro. Isma vitam mi voyage zet tendiavan. Mangan photo easy, mangan remerciement easy, en fitunjangati. Donc, c'est pas normal. C'est normal, vlan comme narosé ratonaro. Monsieur le Premier ministre, vlan comme narosé, si t'es encore fier vlanzé zanka Diego anoko tie tanjazgano marine anoko tie Diego marine, tous les erreurs peuvent se rattraper, à bois Jean-Luc Javuljar anao misy moyen magaboka Jean-Luc Javuljar en tant que premier ministre kazamavanda aminay eto olo boka amitsika ozo fotiny maro boka mivolagna anao boka aminay mila adjegna anao adjeko fa adjeko Jean-Luc Javuljar itoy asanazy nato adjeko population de Diego ni vote massivement Jean-Luc Javuljar itoy asanazy atsika fampagnaja boka izy koa ty zegny tsy possible zay angigny volako aminao zay tsy possible zay angigny niana me zanaro anareo nampiady fotiny
tsy naedinao volaniko aminao zegny miaraka Jean-Luc Javoljara on sera la première fois za nahita rô volaniko zegny Tananarivo olo-tsotra rô hoe olo-tsotra volaniko aminareo zegny zay restaurant zay mihinta zay fampito fa io maire Diego anao magnantoko izy anao lentagnina karaha zanakanazy volaniko zegny karaha zanakanazy zegny atao hoe ray aman-dreny atsika teo voalohany anao tamy 2018 igny monsieur le premier ministre mbola haty mailitsika roe atsika fampikoragna foteny za nagnanoana asso social zay tao zany volagna taminao ty raha ataoko ato monsieur le premier tiako raha ataonao volagninao tak mail jiaby mbola aminaka monsieur le premier ministre tiako raha ataonao volaniko izy koa resaka Diego za tia tu vois za tsy mila vola za tsy mila fitiavako Diego volaniko zegny ino raha volagninao tiako bon atsika mifamba niany ty ok zany bloquenao tsy magnino fa message mbola aminaka mbola mipetraka fo message nalefako taminao message nalefanao taminaka mais je respecte volaniko zegny je respecte za tsy magnaboboka raha amin'olo jiaby eto fa raha koa hitako secret za boka parmi le secret défense za tamaramila volaniko aminareo zegny donc je respecte ça zay volagno za mirespecte olo ka za volagnina agnarananaka tsy nivolagno exemple viavy condamné volaniko aminareo zegny mibalady izy bon misy olo mivolagna taminaka ka za volagnina agnarananazy fa hain'olo ndraiky boka fa hain'olo donc soit ataonao mitovy la loi à Madagascar izy koa fa condamné fa araiky na hitantsika fa tsy nagnano affaire izy fa lotovigny peut-être arrestation ni Jean-Luc Javoljara io affaire Jean-Luc Javoljara io c'est affaire politique volaniko aminareo zay rango voalohany za fa nivolagna zegny taminareo rango voalohany mais après amizay réfléchissez boka ho avy le 8 mars igny tamy 8 mars volaniko aminareo zegny dirikabiny Justine Maxime igny ino raha nivolagny tary zay tompony fanjakana anao mila higadra anao mila gadra zay raha tadiavinao nataondreo raha io tu vois mbola tsy nikrisy histoire ny borne fontaine tamizegny zay tompony fanjakana volagnindreo navy izy alohany élection législative fa ni recherchendreo mila arretendreo izy zanahary fo be mbola tsy nazondreo izy azonareo zegny zanahary be tsy nazondreo izy nabokandreo vita élection législative navy élection communale pareil direct naccélérendreo affaire nandeha tribunal Antananarivo fotony atsika boka tsy magnaja atsika Diego atsika tsisy tribunal boka avocat atsika tsy mahay miasa président tribunal atsika tsisy dikana amindreo agny boka izy koa politique aby io fagnano raha politique aby io fagnano raha boka azonareo zegny losa amizay raha jiaby volaniko aminareo zegny tsisy raha mazava ny anty amizay izy enfermé izy non tsy enfermé mbola pourvoir en cassation magnano appel fa izy fo mila arretendreo tu vois normalement tokony ambesagna nagnano appel olo zegny fotony tsy mahay boka procès à Madagascar tsy haindreo lalagna boka tsy haindreo dikadikavindreo fo lalagna io dikadikavindreo fo lalagna io anao fanjakana za tsy mijery arrestation anao volaniko zegny tady Nosibe zay tsy mavoza arrestation zay anao fanjakana tsy jireko za tsy mavoza anao fo eky anao tompony fanjakana volaniko zegny mbola tsy jireko mbola tsy jireko volaniko menacinareo ataovanareo olo hafa zavanareo olo mety menacegna fa tsy za tanao za mazaka démocratie volaniko anao mberako miza vidéo naka azonao comme ça ndesinao agny raha volaniko zegny za mbola tsy magnasa anao volaniko fotony za tsy mahay magnasa azonao zegny même anao direct zegny baka za tsy mijery volaniko za koa direct koa baka voilà oui possible tsy mazava aminaka mon frère enao des fois za mivolagna des fois tu vois même za mamaky des fois zay volaniko za tsy nandeha l'école gasy fa za fo même miteny gasy Diego volaniko zegny des fois za mamakimaky raha io
voilà tsy voilà de tsao za diso za mamala anao tsao za diso fa karaha zay fo voilà za koa koly direct za direct amy saute za tu vois zay volaniko la meilleure défense ya oui oui mon frère azoko onogna amizay zio za namaky publication anao ok voilà j'enlève les erreurs tu vois c'est za koa diso za diso voilà justement ka za tsy iaraka amindreo za iaraka amy fitondragna tsy manjary ty tsy olo verijery volaniko zay ya ireo tompo fanjakana fa za tsy mijery reo volaniko zay fanjanakana matanjaka koa baka samy misy fanjakana eto ninaka koa matanjaka baka agny fo nareo mavita magnano force nareo fa tsy aminaka ty zay volaniko za tsy menasa nareo volaniko zay za tsy menasa nareo zegny problème tsika ao a Madagasikara za tsy anirika anareo zio tompony eko anareo marary izy ka ombiagna anareo itanta aretigna avoanareo io tsy hitrangana anareo exemple maromaro fo roso teo volaniko aminareo zay maromaro fo roso teo anareo koa mandrava olo agnatiny loanareo marary silogno anareo mandeha mandrava olo niany ty raha volaniko aminareo mitsangana anareo comme ça anareo voly mandrava olo eky possible anareo azo asa après possible michange la vie nareo voleza nareo mivolagna fa tamy 91 fa maromaro olo naty ta 2002 fa maromaro olo naty tsisy nivoany raha justement atsika magnova izy tsiro magnova izy zegny niany zay à fond amin'ny état fédéral io zegny zay amy fond amin'ny état fédéral fôty raha tsy natao zegny taloha raha tsy natao raha zegny taloha merci raha tsy natao raha zegny taloha dika zegny atsika magnano io ary zo volaniko zegny nintsika jiaby io tsisy magnavakavaka zegny ireo koa magnavakavaka tratsika magnavakavaka volaniko aminareo zay volaniko abazaro mary bory zany zay tsy contre za boka tsy tiako volagna zay fo atsika jiaby samy malagasy atsika jiaby samy malagasy io voneny le fitondragna ty voneny fitondragnany izy koa fa mipetraka Madagasikara Diego Suarez peu importe boka enao fa boka Diego izy koa fa mipetraka Antananarivo peu importe anao mipetraka Antananarivo dikan'zegny anao ty acceptenao zegny donc izy koa misy raha marary Antananarivo ao tsy olony Antananarivo za na tsy de Antananarivo donc za boka Antananarivo za iady non atsika jiaby mila miady que ce soit chinois anao que ce soit indien anao que ce soit azova anao fôtiny économie tsika io ava Diego izy koa fa mipetraka Diego Suarez peu importe que soit entendu anao antomora anao izy koa fa mila miady mitsangana atsika jiaby tsy miamva Tananarivo non zay ny volaniko atsika jiaby mitovy voleza atsika non azafady tadre nosibe azafady diso za igny attention sono kazalegna agnatim-po za koa olo malaky tanao après amizay za olo malaky tegna diso za azafady aminao zegny za koa diso za mivolagna za diso mare voilà non zay volaniko za de mamaky des fois misy raha za volaniko za tsy manoratra za diso des fois fa mamaky koa za me mivolagna ndraiky izy ataoko fo tsy magnino tu vois mais zay le mamaky teny iny tegna non bon je te prends après en MP Tadjinosibé io atsika mikoragna zegny zo voilà donc marary atsika tegna marary Madagasikara marary fe Madagasikara fa ely tavela soit atsika jiaby maty soit atsika jiaby velogno azonareo zegny soit atsika jiaby fa ely tavela atsika jiaby miaraka mihetsika volaniko aminareo zegny kaza miamby igny lohany zegny fa ianareo lohany io tapany fanjakana izy koa fa nazo maromaro lohantsika teo fa maromaro lohantsika teo azonareo zegny natao iny lohany adosy lohany adosy zavanareo professeur il n'a pas perdu volaniko aminareo zegny anao koa magnano la guerre volaniko aminao zegny izy koa misy rahana je recule mizava observation io amizay attaque parce que la meilleure défense c'est l'attaque volaniko aminareo zegny azonareo zavanareo raha nataony Tchuléara za ravoravo nahita raha ataony Tchuléara tu vois tsisy olo naty karaha iny karaha tadiaviko
tsisy olo maty fotiny sasany vola i olo ty tia agnaboaka lio za fa empaka lio volaniko aminareo zay za fa empaka lio fa tsara raha nataony Tchuléar ary tokony mangala exemple koa tsika zio tokony mangala exemple koa tsika zio azonareo zegny Tchuléar navita firy atsikanao sibe ao atsikanao sibe tsy mavita zala direct volaniko aminareo zegny olo la source lohandreo amity mila laitsika koa lohandreo amity tsy tapatsika atsika tsy mpamon'olo baka pour chasser tsika izy pour chasser tsika il doit rendre des comptes la banane andehananareo mitramonazy ary mandehananareo anareo 100 personnes aboanareo la banane rend nous des comptes tsy mila touchegna izy anao namadiky zay volagna anao nitondra mamiravatomanga taty olo tsy hainay taloha navy ndesinao taty raviravendreo taninay jusqu'à tany masina andeha lainareo karaha zegny atao magnano raha anareo a Diego mandeana mibola réglage ary anareo losa Tananarivo ankitigny izy tsy haiko zao volagna zay taminao fa haiko izy Tananarivo bon bref voilà so mandeana amy Jocelyne ary magnontania za ty fa agnontania anareo Jocelyne Maxime za ty fa nandeha taminazy izy tamy gymnase tary za nagnantogno izy volagno madame Jocelyne Maxime volagno za besoin resaka hôpital manara-pentra misy olo marary volaniko tsisy vola olo ty zegny volagno ny applaudisseko madame Jocelyne Maxime fotiny izy nagnefa chambre ny viavy io azonareo zegny zegny volagno mandiana nareo devant la porte indreo nagnino tanànanay ty angalagalarinareo nagnino zay fijalianareo nagnino raha ty manonga exemple zio anareo ambily be ao fa ianareo fa doka n'importé fait la pluie et le beau temps ambily be ao tsy tieny karaha ny sasana bio mangala produit boka Tananarivo agny azonareo tsy tieny bloqueny mila mandeha direct aminazy agny comme ça izy tsisy concurrent io amizay ro boka Diego so abily be ambanja mandeha mividy aminazy agny mandefa aminazy agny mandeha mividy aminazy agny donc prix nazy ataony le plus haut possible ino amizay raha azony karana aby ty eto Diego soit ino sur un ciment admettons possible izy mapartazato tsy haiko tsino même constitution 2010 mon frère si marigny je vais vous raconter l'histoire de constitution io izy koa pendant tetezamita tsy tokony touchegna tu vois la vraie constitution volaniko aminareo zegny état fédéral araiky farany nataony Didier Ratsirika igny araiky farany tanao ireo nandrangona Marc Ravalomanana nandrangona admettons Zafalbert izy koa izy nitouche constitution déjà c'est illégal constitution tsika zio constitution de consensus azonareo zegny volaniko aminareo nivolagna Didier Ratsirika paix à son âme nivolagna fa tokony apetraka état fédéral io izy koa tsy apetraka état fédéral io tsisy androso Madagasikara zegny amizay sasany niany que soit namako izy que soit tsy mety izy resaka état fédéral io or que raha tsara natao io or que ampandroso tanàna hazala samboly amy province nazy miprofity vokotra anazy tout simplement nagnino za mamboly varike anao boka Tananarivo agny mivolagna aminaka fa anao za micontrôle varinao nagnino za mamboly lavanike anao contrôle nagnino exemple azio misy nouvelle olo boka Tananarivo andeha za soit bien piqué fotiny tanareo za mivolagna io volaniko aminareo zegny ro mangalatra jiro volaniko aminareo zegny mangalatra jirama regny indreo volagna atsika jiaby io hoavy zegny ro boka andeha Tananarivo andeha za soit misy azo piqué marigny amy compteur aby io azonareo zegny fa michange ro fa mialamboetra olo jiaby fa mandefa message aminaka olo jiaby zegny fa mandefa message andeha boka Tananarivo dikan'zegny jirama tsika boka Diego tsisy raha ilaigna anareo azonareo tribunal tsika boka Diego tsisy raha ilaigna anareo azonareo zegny préfet tsika boka Diego tsisy raha ilaigna anareo gouverneur tsika Diego juste anareo statut député tsika boka Diego tsisy raha ilaigna anareo fotiny décision jiaby fa agny anareo juste des marionnettes
Anareo koa marionnette même arme même ino armement amitsika ao a Diego Charez ino misy armement a Diego Charez to tsisy armement. Donc za mivolagna aminareo Madagasikara io volaniko izy koa tsy apetraka anareo état fédéral io tsisy raha ampanjoso Madagasikara fotony Madagasikara io maventy loatra volaniko aminareo zegny. Madagascar fait 2 fois la France volaniko aminareo zay olo tsy tia état fédéral io ça veut dire que izy tia tegna, c'est pour son intérêt personnel soit intérêt collectif agnatindreo ao ro agnatiny mafia io ro samy mafia io. Donc za volagna aminareo io tsy vitako zaza raiky ary tsy vitanay maromaro baka zay magnano ty magnanognano io tsy vitanay zay za raiky fo atsika jiaby koa tsy mitsangana justement atsika jiaby koa tsy mitsangana volaniko aminareo zegny io tsisy anja ampanjoso Madagasikara io. Ary raha zay nefa volagninanjy radio ely koa c'est le peuple, le pouvoir appartient au peuple, c'est le peuple qui met là où tu es et c'est le peuple qui t'enlève. Tu es là mais monsieur le président anao andeha sacrifier-ndreo volaniko zegny anao andeha sacrifier-ndreo vola fa mikoragna ao ro jiaby zio commence mitourner le dos aminao zavanao boka ato ato mitourner le dos za koa ataonao sauve qui peut za fa miala sauve qui peut monsieur le président ministère anao andeha amadika anao tsao tsy anao zegny ministère nanao andeha amadika anao ro magnasary tianao jiaby io anao tsy tiandreo monsieur le président anao fo nagnamero place eo fo azahoandreo pesos azonao anao zio fa mangozoozogno mila andeha hivadiky tany hafa koa ro zio baka fa karaha zay boka politique de dinosaure io karaha tamy Marc Ravalomanana mangozoozogna raiky ty bon allo vadiagna Marc Ravalomanana ty anao zio koa t'es dans le même aligné monsieur le président t'es dans le même aligné fa ely tavelanao io fa mangorooro olo jiaby ao volaniko zavanao fa ravaravagna vola jiaby ao trésor public ao fa vide trésor public ao zay volaniko zava tsara fa andranao on va compter maintenant on va compter fa ivadiky olo amy ministère anao ao za koa la placenao za commence mizaha lalagna amboara sasany fa magnamboatra valise ao ilefa monsieur le président anareo sambanareo ao fo fampihina amizay baka azonareo zegny fampihina anareo zio mangozozy le fitondragna anjoraduel ty tsy efa impopulaire bon alohatsika za lalagna issue de secours atao zegny président va za koa tsy adalana agnamboatra issue de secours io tazonao lalatina amarezy miaraka aminao afaka amarezy mirejete anao karaha zegny atao hoe anao mihitsy nivolagna izy koa fa magnano politiky mahaiza mandenga fa zay tsy mahay io boka zay tsy magnano politiky fa zay mivolagna fo to mivolagna to hitady place Joakim Chatelard ty non za tsy mitady place naka tsara be zay za mavita mivolagna za tsisy pression azonareo zegny ataoko zay raha mety aminaka za tsisy pression za ko ndraiky forceny vahoaka alohanao mitondra obligé za magnano za forcenareo ke obligé za magnano fa eko za politique naka tsy moramora za fa mivolagna aminareo zay tsy moramora politique naka fotony za tia raha manjoso za tia raha manjary ary za tia izy koa fa manjoso zegny niana anareo magnano crédit amy banque mondiale azova andegnefa zanakanay fotony zanako ne gasy tsoatsy anareo zanako gasy telo ro fa samy gasy koa ro tsao mare afaka mare ro mivolagna zay andeha apetraka Madagasikara karakory ataonay au moins zay magnefa karaha zay magnefa impôt karaha zay magnefa impôt fa vola nangalarinareo mipody a Madagasikara zegny ataony Trump any boka amidiny Trump raha nandivangianareo jiaby amy tanàna agny ampodiny en Afrique tany misy anareo agny ninaka koa karaha zegny koa za koa io amidiko raha nareo jiaby agny ampodiko a Madagasikara tanareo tragnon'olo niravainareo tanosi be igny
amin'ny volanareo magnamboatra izy, atao tsaratsara anjiny koa. Azonareo, zay volagno, tsara mpagnarivo, fa anao mpagnarivo mijotso ambany, ratsy. Anao ndraiky ambany igny mahay mpagnarivo, izy koa anao mahay stable, io izy tsara. Azonareo, oui mon frère, maro no volagna aminaka resaka Toamasina volaniko, resaka Tamatavy, resaka Nosy volaniko aminareo zay, jusqu'à Sainte-Marie volaniko aminareo. Eran'ny Madagasikara miza vidéo tsika volaniko zay. Tsy atsika eran'ny Madagasikara magnano témoignage. Sarotro aminaka volaniko, je peux pas me diviser en combien de provinces au Madagascar, tu vois? Je peux pas, les 5 provinces, je peux pas me diviser. Zay volaniko aminareo, anareo amizay tompiny zio, mbo mitsangana hela anareo, zatsy ny volagna aminareo, allez-y rentrer dans la gueule du crocodile, soit agnatin'ny requin. Raha volaniko aminareo, aleva anareo nifidy olo, anareo nifidy. Izy koa tsy tianareo olo igny, mandiana devant la porte Nazary anareo. Zay volaniko, ataovanareo maromaro fo. Ataova maromaro fo anareo mitsangana ry. Io possible miova raha. Fa za ty volaniko aminareo zay. Lohanakazy io fa iambesan-dreo agny ke. Tsy possible aminakazy za andeha agny. Za ndraiky magnamia conseil, za mivolagna foato. Magnaraka anareo tsara, tsy magnaraka anareo c'est pas grave. Hitako ndraiky maro olo magnaraka. Maro olo magnaraka ary maro fa mikeky koa. Donc, zay vidéo tsika niany, normalement si tout va bien Zoukbe tokony agnady tsy tafy ampidiriko Zoukbe, tokony agnano vidéo Zoukbe soit tout de suite après izy magnazava anareo tsara resaka zay boka complémentaire zay hitanareo io. Zay mahazo information, zay fampagnamia information, zay volaniko izy mahay magnazava plus que za resaka Nosy Be, izy boka hagny boka izy. Izy boka hagny izy magnazava plus que za. Zay za tsy niretardé loatra tamin'ny resaka Nosy Be. Fa Zoukbe normalement tokony agnano izy juste après za io, voilà, zegny izy magnazava tsara, suivitsika live-nazy, fa très intéressant live-nazy, très intéressant, fa maromaro olo mitomagny volaniko aminareo zay, surtout Ambilobe, Nosy Be, Diego. Azonareo, eko eran'ny tanàna jiaby io, fa zegny antseniky vidéo tsika niany. Merci de nous avoir suivis. Tout de suite après, normalement, tokony agnano Zoukbe fa confirmé comme nazy. Ok, merci à tous.